wazifumu ine ndi mayiwa tikulimbana nkhani yake kuzana ndi zamakosi zijambali ngati mufuna mupite ku Germany mupeke ndalama kwana 250. Awa ndi maziphunzitsi a German ophunzitsa German language. Inuyo phunzirani German language pa mtengo wa 250,000 kwacha Malawi kwacha. Phunzirani German language ndi 250,000 Malawi kwacha ndipo mukhala ndi mwayi opita dziko limene la German. Ndene ndapanga video kunena zokuti izi zindi zabosa awawa ndokuba afuna ngokuberani chonde chenjerani. Nde araonera video ija mayiwa anayamba kuyankhula anabwera kwini Botswana kamba ndifusa ali ndauze anthu amene anaberedwako amene mayiwa anawabera. Nde mpaka napanga posi ali ndauze mayiwa anthu amene anawabera ndachule ndapa pakulongolola kwambiri akuyankhula zambirimbiri ku inbox iyo. Ndecho kuti muziwendi chakuluakulu ine sini makamba za munthu ndimangolangiza anthu amene amonera mavideo zanga komanso kwatsegula m'maso. Nde ndi makamba zinthu zimene zizoyipa ngati pali choyipa ndi yankhulapo kuti anthu achenjere akhale osamala. Nde video imene anapanga mayiwa koyambirira ananena zokuti in my inbox messages are full kutanthauza zoti mayiyo ali busy anthu ambiri afuna atapita ku Germany. Komano ziteka bwanji munthu oti ali busy ku inbox kumabwera ku comment section ndikumakhala ndi nthawi yonse muzifunse. Chachiwiri akuti yeyu anawuzani kale za malinki zolunga topita pa intaneti kumakacheka ma vacancy ngati kuli ma vacancy umapita ndi mafailo zako like materials zako umapanga panchi pene pajapo ngati uli ndi mwayi amakutenga ngati ulibe mwayi samakutenga komanso zimatenga nthawi ati zimene zija anakuzani kale. Ndi anthuwa sizoti kumene kujako anthu akwaziwa ku Germanyko sakwadziwa iwowa amapita kumene website kuja ndikumakacheka ndikumabwera kwa anthu amalawi ndikumapanga pretend ngati iwowa ndi ma agent ndikukapasa failo yako amapita ku website kuja ndikukapanga panchi. Ngati sakutenga ngati akutenge abweranso kwa iwe zoti bale ulendo wako wavomerezedwa ukupita ku Germany kuja. Ngati sanakutenge ndamache sakubwezeranso. Ndengana anthu ambiri manena zoti andijira ndalama ma agent sizoti waja amaziwa ku Germany kuja alibiso connection ina iliyonse koma amangopita ku website kuja akudyerani feno ino mmagona simukudziwa zimene amapanga. Ndi mmayijo avomereza china aso mu video muja amanena zokuti ukapeka 250,000 Malawi kwacha uli ndi mwayi opita ku Germany. Akuluakulu mbodza zedi iwowa akungofuna ndrama ali Davis agent ndi mphunzitsi. Chona muziwendishi ma online courses palibe munthu amene anaphunzira ndikudziwa zonse kapena ndikukhala graduate wapa online maka kumbali za chiyankhulozi mbodza zedi mwina English koma ziyankhulo zinazi mbodza zedi chifukwa choti ma online courses kula anthu oti anayamba kale anajoina kale kosija. Nde iweyo ukakhala kwatsopano sizoti ku website kuja umayankhulana ndi mphunzitsi wako zili ngati kupita pa Google ndikumaonera ma video za chiyankhulo. Ukapita ku website kuja kuli ma video oti anapanga kale nde iweyo akopasa password ya ku website kuja umapita ku website kuja umamba kuonera ma video zacha ndeke akuli ma videos 200 uzonera siyo ndikumaloweza. Ndipo ukalakwisa kumanga pronounce word ina yake palibe munthu okupanga correct kuti apa pakalakwisa limankhula chonchi ndizako zimenezo. Ndakuluakulu osamakhala opepera za ma online courses zitayeni ngati munthu afuna kuphunzitseni koma 9 face to face akuphunzitseni. Chimodzimodzinso ku Spain ndinazanga ku Spain samadziwa chiyankhulo Chispanyol ukafika pamene jako amaphunzitsa chiyankhulo kuli ma school oti umakumana ndi mphunzitsi akuphunzitsa. Chimodzimodzi ku Germany kuliso ma school oti umakumana ndi mphunzitsi akuphunzitsa face to face ndiye mungatopeka ndrama zanu kumapereka kwa munthu osati online. Chonde akuluakulu chenjerani awawa ndokuba afuna kubera Malawi